Abo bo oro soi jona ni moton nini Bangladesh ni hapnai manjakha. Tarpore nini koni Madhupur, Madhupur thana o bo romjakha kwbangma borok. Sidai thana bo romjakha, sal brum obo to romjakma simi se. Kintu romjakya tai bwswk hapkana abo kunu saimaya. Tripura rajyo emon kunu block kwrwi, emon kunu district kwrwi, kunu sub division kwrwi, emon kunu bidhan sabha kwrwi jekhane borok habya. Emonki tabuk general sudu elaka simiya, ADC elaka o, bo jaga o, bo district ni, bo sub division ni, bo block ni under o borok happaikha. Omo srai srai kai ang jokhon te chini borom gwnang Home Minister no swio, a chithi o ang srai srai kai saka je o jaga, o jaga hap tongkha, ebong press release o bo ang saka, bo jaga habwi tongkha, ebong miya ang jokhon Chief Secretary ebong wngkono DGP no jokhon chithi swio, India government notification je guideline rimani, o guideline no bo borokno teisa muitu khala aro sposto bhabe khe follow khaina bagwi ang swi rikha, ebong guideline no swijak tongo, protita district o detention camp, hingkhe tai nini wngko bo special task force gothon khainani. Tabuk je kunu Bangladeshi romjakkhai borokno tai agini hai khai court o chalani jakliya, jail o toni jaglak, borokno tabuk romjaknai, hingkhe detention camp o toninai, sujug bujui borokno Bangladesh o chopa sori tikhlai rohorjaknai. Omo wngkha kok.